ti va? Che bel posto. Consegna della Coppa alla squadra prima classificata, la Fontebaldina Consolini.